Fondo. ¿Al fondo? No, sí, ya sé, pero quiero ver algo. Now I'm headed to the gate. You nodded. Espera, mamá, voy a ver la pizarra. In 2015 built the Airbus A320NL. New terminal. We're waiting at 1 hour. Waiting at the gate 15. We're waiting just 1 hour. Go.
Other airplane now they arrived. Now we're going to Talara, Peru. Remember, 2015 built the Airbus A320-N. Talara, Peru, here we go. You hold on a little back. Talara, Peru, here we go. Ya, solo estoy grabando así. Simple Aviation Kids se llama el canal de YouTube. Finalizado. No le quedaba y otro plato no le quedaba una extensión y lo mandaron a una cita especial para el sur. Y cuando regresamos pues no daba que nos lo hicieron traer y bajamos. Airline on board, Miss Andrea Gonzalez on the whole crew on behalf of Latam would like to welcome you to Flight 2256 service to the city of Talara. We have closed doors a few minutes behind schedule due to the late arrival of the aircraft. We expect to recover those minutes on the flight. I will be giving you further information about Talara towards the airport. Hope you have a great flight. Entregaremos información importante de seguridad acerca de este avión. Le solicitamos seguir las instrucciones de nuestra tripulación y prestar atención a letreros y señales luminosas. Los equipos electrónicos pueden ser utilizados solamente en modo avión.
elegir volar con Latam, para su seguridad les solicitamos que permanezcan sentados hasta que la señal de cinturones se apague. Abran con cuidado los compartimentos superiores, ya que el equipaje pudo haberse movido durante el vuelo, y teniendo la precaución de retirarlo utilizando ambas manos. Al bajar, por favor, asegúrense de llevar todos sus artículos personales y de no dejar residuos dentro del avión. Desde ahora pueden usar sus equipos electrónicos con normalidad. Recuerden que al ser parte de nuestro programa Latam Pass disfrutan su mundo sin fronteras mientras acumulan millas para canjear por viajes y acceden a mejores beneficios. Los invitamos a planificar sus próximas vacaciones de principio a fin en latam.com, eligiendo su paquete hotel o demás, siempre acumulando millas. Esperamos tenerlos a bordo en su próximo viaje. Les informamos que la entrega de equipajes en la cinta se puede tardar más de lo esperado debido a procedimientos de las autoridades del aeropuerto. Agradecemos su comprensión. Thank you for choosing to fly with Latam. For your safety, please remain seated as the simple sign is turned off. When you open your overhead bin, please be careful. Use both hands to remove your baggage, as it may have shifted around during the flight. As you disembark, be sure to take all your personal items with you. And please do not leave receipts inside the aircraft. You can now use your electronic devices. Remember that by being part of our Latam Pass program, you can enjoy your world without frontiers, while you earn miles to redeem for trips and access better benefit. We invite you to plan your next vacation from beginning to end at Latam.com, choosing your package, hotel, car, and more, always accumulating miles. We hope to see you on board on your next flight. Due to airport authorities' procedures, a package plane delivery may take longer than expected. Thank you for your understanding. Van a ser en la mañana o en la tarde. 6:30. Yep. Transited at TYL, Talara, Peru. Puertas, el mandar el cheque y reportar bienvenidos. Gracias. Váyase como el Papa. Llegamos. We're here. Here we are. Welcome to Talara Airport.